Сибай концерт театр бірікмәһенең Сулпан балалар театрының башкорт теле елына арналган эстафетаһына кушылам. Тугандан ук әсәм йырын тыңлап, моң биләүгә төштем бишектән. Тәпәй баҫҡас, яҡтыған тылдым, ҙур донъяға сыҡтым ишектән. Милли рухлы тип, әсәм һөйҙө, атам һөйҙө, башҡорт батыры. Барыһын да танып белдем шулай, ғәзиз туған, телем арҡылы. Мин бәхетле башҡорт булыуымдан, Башҡортостанымда тыуғанға. Ғашиҡмын мин гүзәл Ағиҙелгә һәм ғашиҡмын мәғрур Уралға. Мәңге йәшә, ғәзиз туған илем, даның ерҙә һүнмәй балҡыһын. Һин бит ғорурлығы һәм терәге, сая рухлы башҡорт халҡының.